Pri Lang Kréol 2006. Èn vi pou Nénèt, in nouvèl Nicolas Louis Séry. Ékstré. Nénèt, ankor in kou bon lanivèrsèr. Ni trink èk la tizane. Mèrsi, pépèr. Astèr, moin va konèt koman i lé in pié sitronèl. Seriz a kot èk kanèl osi. Oui, solman lé dé la, moin té koné déza. Nénèt, ankor in kou, bon lanivèrsèr. Ni trink èk la tizane. Mèrsi, pépèr. Astèr, moin va konèt koman i lé in pié sitronèl. Seriz a kot èk kanèl osi. Oui, solman lé dé la, moin té koné déza. Mèrkredi aprémidi la, dan lané 2110, Nénèt, in ti fi La Rényon, lé apré koz èk son pépé, in gramoun na plis 100 an. Dopi tan pti, èl i kri ali pépèr. Zot dé lé asiz dan la kuizine, le vié boug. Andan la, tout lé vié, le bann sèz, marmit, zasièt, vèr, le tab, le vésélié, mèm le lévié. Tousala la fine èt tèlman ansèrvi k'i santi ankor lodèr la vi. Pépèr lé parèy, néna séyon si son figir, li la fine suiv tout kalité shemin, sa mèm mèm i mont li lé an vi. Ou oi bann zèrb la, lèr k'lé bien ansèrvi, i pé pa fé mal anou. Le kontrèr plito. In tizane le soir, sa mèm la fé viv mon shien si le foto laba plis 15 an é amoin plis 100 an. Pépèr, lé pa vré sa. I pé pa èt sa sèlman la fé viv aou osi lontan. Bann zèrb i èd, ma fi. Sèlman lé vré k'moin la u la shans osi. Mon 102 an la pa ariv konmsa la. É pépèr, ou lé déza asé vié, ou la pa pèr la mor ? Non, moin la pi tro pèr astèr. Moin la fine prépar amoin, mé akoz ou demann amoin sa ? Ou la pèr mi mor oubien ou la pèr pou ou ? Bin moin la in pé pèr pou tout demoun mi koné an fin d'kont. Mé lé vré ke kom ou lé pli vié, lé onèt. Kèl az ou néna zordi ? 13 an, si mi souvien bien. Bin, sa mèm mèm. Mé pépèr, moin la fine di aou, arèt kri amoin Léonèt, mi préfèr Nénèt. Si ou vé, si ou vé, mé kri pa dan mon zorèy, Léonèt. Akout, mi sa ésplik aou poukoué moin la pi tro pèr la mor. Kan moin navé 13 an, mon granpèr, ke té apèl Clovis, la rakont amoin in zistoir ke la ariv ali. Clovis, kan li té pti, té dan zané 2000, té in marmay trankil. Li té trankil, mé par kont, li té pa kourazé in tjok. Pou pa fé romark ali, li koz dousman, li ravaz pa, li zoué pa non pli èk bann dalon lèr k'i zoué dir. Pou ésprim ali, li préfèr in bout papié èk in stilo. Ala son bonèr. Li rès dan son shanm é li ékri dé, troi fonnkèr an kréol. Li ékri dési tout sak i pas dan son koko. Sak Clovis i èmré par-dsi tout, sé shant son bann tèks an maloya. Sèlman, li gingn pa zoué okin instriman. An plis ke sa, li na poin ni roulèr, ni kayanm, ni pikèr, li na zis in dé CD pou ékouté. Pou rézon, tanzantan, li tap èk son min ou dé bout boi si son biro. Plis ki sa va, plis li rès dan son kaz pou li ékrir, sinon sa pou réfléshir. Li mèt mèm pi son pié déor pou alé bat karé in pé. Son momon èk son papa i komans trakasé. Zot garson i sort pa, i na poin kamarad. Li zoué ni balon, ni le mèr, ni loukasièt kom bann kaniki demoun, kom li i fé dabitid. Épi sa, li èm pi alé lékol, é li travay pa tro bien dapré sak la montrèr la di azot. Alor, pou tash manièr fé bouz ali in pé, banna la invant in tiktak èk le pépé de Clovis, Fidélis. Zot la trouv in bébèt kado pou fé sort zot marmay pli souvan. É kom li èm vréman son pépé, sé Fidélis va donn ali, komsa li sra oblizé prann é port atansion son kado. Le zour son 13èm lanivèrsèr, Clovis, alonzé si son li, lé apré ékrir dé troi mo, lèr le téléfone i sonn. Fidélis i apèl ali èksprè pou dir ali vien rod son kado. Le marmay lé kontan. Son pépé i koné bien kosa li èm. Li èspèr i sa donn ali in zinstriman ou sansa in bon ti disk maloya. Li déboul dan shemin kom dolo dan kaskad Gran Basin. Li lé paré pou aral tout sak néna dovan li. I fo mèm pa li 5 minit pou arivé, alor ke dabitid, mèm an marsan vit, li mèt 10. Na poin pèrsone ? Pépé ! Na d'moun ? Oté Pépé ! Okin répons. Si Fidélis i koné bien son ti zanfan, le kontrèr lé vré osi. Clovis i koné son pépé noré pa fé ni ali atèr la pou rien. An plis ke sa, li la bien pri le tan apèl ali pou di vien tout suit. Épi sa, le marmay i oi le bann port èk fenèt lé rouvèr. Mé lé vré, le gramoun i antann pi tro klèr osi. Li désid rant dan la kaz pou oir. Andan lé vid, Clovis i sa rogard in kou dan kuizine o boi. La, son zié i ékarkiy é son zanm tann an voul-voul i port pi ali. Atèr, Fidélis lé konm in tronp lamor, i vien poz in doi dési, li lé apré akokiyé. Son ti zanfan i koné pi kosa i fo li fé, li bouz pi. In bout tan, li sa rouv la boush pou kozé, mé son pépé i di avan li : « Clovis, sa mon kèr, mi san lamor i ariv pou moin. » « Mé non, pépé, di pa sa, mi apèl momon. » « Ou va apèl aèl apré. Rogard dan karton dan koin laba, néna out kado andan. » « Pépé, mi vé pi d'kado la, sak mi vé sé k'ou lé pi malad. » Kan li di sa, lé tro for. Larm i mont dan son zié, li trap son téléfone é li di son momon an pléran : « Grouy aou, vien, pépé lé atèr akoz son kèr. Momon, fé vit, siouplé, mi koné pa koi i fo fèr. » Tout suit, Fidélis i di ali : « Clovis, lé bon, ou la fine apèl momon. Alé rouv le karton astèr. Grouy out kalbas, le dèrnié zafèr mi vé oir avan alé, sé mon ti zanfan èk son kado. » Le pov diab lé konm in shien dan larozoir. Son pépé lé apré mor dovan li é li, li sa rouv in kado lanivèrsèr. Mé konm sé Fidélis mèm i arèt pa di ali rouv sa, li gingn pa fé otroman. « Lé bon pépé, afol pi, mi sa rogardé. » Zis kan li ariv koté le paké, li antann in dézord i sort andan. In linstan, le marmay i kalkil li la gingn in zinstriman d'mizik, mé kan li lèv le karton, le zafèr i bouz, li rouv. In ti shien. Son zié i briy, larm i lé nèt si son figir, li lé mèm fine oublié pépé Fidélis lé atèr. Par kont, le vié boug la pa oublié ali. Li oi zétinsèl i pèt dan kanèt son ti zanfan. I fé sitan tèlman lontan Clovis i èspèr k'i donn ali in shien. Li té kroi li noré zamé gingné. Lèr k'li vé romèrsié son pépé, li ropran konsians le sitiasion. « Pépé, mèrsi, lé tro valab. Dopi le tan mi voulé inn, mé lé bon. Na rovoir sa apré, tienbo, momon i ariv la. » « Ti shien la, moin la pri ésprè pou ou. Vèy ali bien, lès pa li zamé sort tousèl out kaz, ou sinonsa manz ninport koué. Clovis, ou koné, san amizé, mi sa mor. » « Di pa sa, i koné pa sa. » « Kèl i koné pa ? Ou, ou koné pa, mé moin, oui. Sèlman trakas pa ou, moin lé kontan. Moin va partir trankil astèr parske ou la fine rouv out kado. » « Pépé, mèrsi, mé le kado lé pa inportan, lé... » « Si, zistoman. Akout amoin bien. Vèy bien si ti zanimo la. Fé pa konm moin, tan pti, kan moin la lès lé mienn kour si shemin, in loto la kraz sa dovan moin é moin la rogrèt tout mon vi, Clovis. Vèy bien dési li. » Fraz la té dir pou sorti dan la boush Fidélis. É Clovis, apar sekouy la tèt pou mont li la konpri, i koné pi koué i fo dir. Li asiz koté son pépé é li trap son min. Le vié boug i pé alé léspri lib, mé le kor i amay in pé, i pran le tan, i tranm. Son gozié i sif, i rak, i mongongn, on diré li di : « Oui, mi vé, mi vien, moin la. » Clovis i komans gingn kap-kap, li voi le gramoun pou dérozé, pou rann lam dovan li, mé li koné pa koué i fo li fé. Li kalkil tousala i dir dopi 1 èr d'tan, alé oir. Néna zis 3, 4 minit. Li rogard son pépé, na in kontantman si son figir é son zié lé fèrmé. Astèr lé sir, Fidélis la kas son kuiyèr pou d'bon. Le moman Clovis i ariv èk bann ponpié, solman lé tro tar. É li trap son zanfan dan son bra, li plèr é li tranm. Lanvi pléré i mont si èl osi é tout son doulèr i sap in sèl kou. Inn la pèrd son papa, lot la pèrd son pépé, mé lé dé lé maléré parèy mèm. Pou lantèrman, tout moun té la. Son bann zanfan, ti zanfan, frèr, sèr, kouzin, nevé, niès, dalon, voizin, tout. Mèm sak té koz pi èk li dopi sé pa konbien zané. Rienk kan li lé fine mor, demoun i rann azot kont, zot i véra pi ali zamé.